Қайырлы кеш, мына кісі менің мамам, жасы 72-де, біздің мына компаниямыздың өнімдерін қазір пайдаланып жатыр. Міне осындай пластырды пайдаланып жатырмыз, мынандай қара зере майы, сулар. Сол мама, енді сіз өзіңіз неңізбен бөлісіп жіберіңіз, қандай нелеріңіз бар. Сулар туралы айтып жіберіңіз, ішіп жатсыз қазіргі таңда. Мен енді осы жақында давлением 170-180-ге шейін кетіп қалғанды. Соны мен көтере алмай қатты ауырып жатып қалдым кәдімгідей. Сосын бір жаңа таблетка дәрілерді ішіп едім, аптечный. Олардың да әсері онша болмады маған. Содан тіпті дәріді ішсеңе де ішпе деп доғарып маған содан кейін мына пластырды, мынау қара зере майының жаңағы несі ғой, пластыры. Осы пластырдың екі несін алды да келіп мен мына екі самайыма жапсырғанды. Сол жапсырғаннан кейін давлением түсіп, бір сағаттан кейін басым сондай шулап шум болды сондай басымда. Сол соным кетті, басылды. Сол соныменен мен екі күн, үш күн жүріп, сол жақсы болып өзім қалпыма келдім. Мына пластырлардың енді пайдасы керемет, айтатыны жоқ. Мына тіземіз, аяғымыз, буындарымыз сырқырағанда басамыз. Жаңағындай бас ауру, қай жерің ауырады, сол жерге басқанда үлкен әсері бар екен. Мен соны түсіндім. Енді мына қара зеренің пластыры деді ғой, енді қара зере майы осыны мен ішіп жатырмын, бұл да жақсы әсер береді екен адамға. Мына түшкіру бір сондай не болды, мына пандемияға байланысты маған АМП мынандай суларды да әкеліп берген. Мына күміс су, алтын суы, сол мынау магний несі, осыларды мен ішіп жатырмын, сұйықтықтарды. Сондай әсері деген керемет, жақсы екен. Жаңағы адамды тынышталдырады, сондай ұйқым түзелді кәдімгідей. Жүйкем сондай, өзім тынышталдым, соған бір жақсы рақаттанып кәдімгідей. Әсері жақсы. Ішкі құрылысқа әсері. Ішкі құрылысым жақсы жүріп кетті, шектерім мен шек жолдары. Шек жолдарым деген нетпейтін еді ғой. Нашар жұмыс жасайтын еді. Соған үлкен әсері болды, жақсы. Жуана магний су өте жақсы. Мына алтын су ұйқыны тынышталдырады, давлениені дұрыстайды дейді бастан, иә? Ұнап жатыр, иә, енді. Ұнап жатыр. Мен осыны енді Құдай қаласа алып, пайдаланамын. Келешекте. Пайдаланып та жатырмын, пайдаланамын да. Ұнап жатыр, бәрі жақсы дейсіз ғой. Особенно мына қара зере майынан алған әсеріңіз жақсы болды алдында, да, давлениеңізде сол. Давлениемге жақсы болды. Құлағыңыз шулап, басым ауырды деген кезде осы самайыңызға жапсырып, мен жапсырып бердім. Кәдімгідей бір сағаттан кейін кәдімгі шум сондай басылды. Рахмет көп-көп, мама. Результатыңыз, нәтижеңізбен бөлісіп жатырсыз. Жақсы, нәтиже берді. Аллаға шүкір. Рахмет көп-көп, жақсы.